wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Alhamdulillah, kita lanjutkan kajian kitab Tuhfatul Mubtadi Syarhi Al-Mandhumati Al-Baikuni karya Syekh Abu Hasan hafizahullahu taala. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Qala syarih hafizahullah al-'ali wan nazilu. Thumma intaqala an-nazimu ila dhikri al-qism ats-tsalits 'ashara war-rabi' 'ashara min manzumatihi wa huwa ma'rifatul 'ali wan nazili faqala wa kullu ma qallat rijaluhu 'ala wa dhidduhu dhaka alladhi qad nazala qawluhu wa al-wawu istinafiyatun kullu isnadin jaa'a wa qad qallat bi fathil lamil mushaddadati min al-qillati rijaluhu ay al-wasaitul ladhina asnadul haditha ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam 'adaduhum qalilun. فالقلة والكثرة الأصل فيهما الاستعمال في الأعداد فهذا النوع هو الذي على سنده وارتفع بقربه من النبي صلى الله عليه وسلم ويقابله الواو استئنافية ضده أي عكس العالي وذاك هو الذي قد نزل أي كثرت رجال إسناده إلى النبي صلى الله عليه وسلم ونزل الألف فيه للإطلاق. Baik. Kata beliau, as-salit asyar wa rabi asyar al-ali wan nazil. Sanad yang tinggi dan sanad yang rendah. Ya, ini masih berbicara tentang sanad. Ada namanya sanad ali, ada nama sanad nazil. Nazil ini lawan dari ali. Kata beliau, "Tsumman taqala an-nadhimu ila dzikril qismi ats-tsalits asyara." Kemudian penazim Al-Imam Al-Baikuni berpindah dalam menyebutkan jenis yang ke-13. Jenis yang ke-13. Warabi asyara dan yang ke-14. Min manzumatih dari manzumanya. Wa ma'rifatul 'ali wan nazil. Yaitu mengetahui sanad yang tinggi dan sanad yang rendah. Faqal, maka beliau berkata, wa kullu ma qallat rijaluhu 'ala. Setiap yang sedikit perawinya itu namanya sanad yang tinggi. Wadidduhu lawannya. Wadidduhu dhaka alladhi qad nazala. Lawannya itulah yang disebut sanad nazil. Sanad yang rendah. Qauluhu wa al-waw istinafiyah. Waw di sini jumlah baru. Kullu isnad ja'a. Semua, yaitu semua sanad yang datang. Qad qallat yang telah sedikit bifathil lam musyaddadah, di fathah lam yang bertasdid, minal killah dari kata killah, rijaluhu. Setiap yang sedikit rijalnya ay al-wasaitul ladhi asnadul haditha ila nabi. Itu perantara yang mereka sandarkan hadits kepada Nabi SAW. Adaduhum qalil. Jumlah mereka sedikit. Al-qillatu wal kathrah al-aslu fihimal istimal fil adad. Fihimal istimal fil adad. Sedikit banyak itu asalnya adalah pada keduanya penggunaan dalam jumlah bilangan. Fahadan na'u huwa alladhi ala sanaduhu wartafa' biqurbihi minan nabi. Jenis ini yang tinggi sanadnya dan terangkat dengan dekatnya dari Nabi SAW. Wa yuqabiluhu dan wa lawannya. Wal waw istinafiyah. Waw juga bisa dikatakan istinafiyah, jumlah baru. Didduhu lawannya. Wa yuqabiluhu maksudnya apa? Didduhu. Wa didduhu. Ay aksul ali. Yaitu kebalikan dari al-ali. Wadaka huwa itulah yang alladhi qad nazala. Ay kathurat rijalu isnadihi. Yaitu banyak rijal sanatnya ilan nabi kepada Nabi SAW. Nazala alif padanya lil itlaq. Alif untuk bait syair.
حاصل ما ذكره الناظم العالي ما قلت رجال إسناده إلى النبي صلى الله عليه وسلم، والنازل عكسه ما كثرت رجاله إلى النبي صلى الله عليه وسلم. أقول العالي ينقسم إلى قسمين: الأول علو مطلق، وهو القرب من النبي صلى الله عليه وسلم بعدد قليل بالنسبة لزمن من أسند الخبر. قيدته بقولي بالنسبة لزمن من أسند الخبر لأنه ما من عال لشخص إلا وقد يكون هناك ما هو أعلى منه، لكن بالنسبة لزمن غيره. فمثلا مالك يروي حديثا عن نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم، ويروي البخاري ذلك الحديث بعينه، ولا شك بنزول لعلو طبقة مالك عليه. مثال ذلك ما رواه مالك في الموطأ عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: إن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبل بعض أزواجه وهو صائم، ثم ضحكت. رواه البخاري. قال: حدثنا محمد بن المثنى حدثنا يحيى عن هشام أخبرني أبي عن عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم الحديث. فسند البخاري نازل عن سند مالك، وذلك لأن البخاري نازل في الطبقة والزمان عن طبقة مالك. فمن هنا تعلم أن المراد بالعلو فيما كان بين المتعاصرين، فيتيسر لأحدهم حديث معين بوسائط قليلة، وقرين له معاصر لم يتيسر له ذلك إلا بوسائط أكثر من عصريه، فالثاني يكون نازلا والأول يكون عاليا، وذلك مثل علو مسلم على البخاري في أحاديث معينة. مثاله قال الإمام مسلم: حدثنا أحمد بن حنبل حدثنا معتمر ابن سليمان حدثنا معتمر ابن سليمان عن كهمس عن ابن بريدة عن أبيه بريدة ابن الحصيب قال أنه قال: غزا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم 16 غزوة. ورواه البخاري بنزول درجة، حيث قال: حدثنا أحمد بن الحسن حدثنا أحمد بن حنبل به. قال الحافظ: فكأن البخاري سمعه من مسلم، وذلك أنه رواه عن أحمد بوسائط أحمد بن الحسن، بينما رواه مسلم عن أحمد ابن حنبل مباشرة. Kata beliau, hasilu ma dzakarahun nazim, kesimpulan dari yang disebutkan oleh si penazim Al-Imam Al-Baikuni, Al-Ali itu maqalat rijalu isnadihi ila Nabi. Ali itu adalah apa yang sedikit rijal sanatnya sampai kepada Nabi. Wa nazil aksuhu. Sementara nazil lawannya. Maka turut rijaluhu ila Nabi. Apa yang banyak rijalnya ke Nabi. Saya katakan, itu kesimpulan ya yang disebut oleh penulis. Saya katakan, kata Syekh Abdul Hasan, Al-Ali yang qasimul qismain. Al-Ali itu terbagi dua. Al-awwal yang pertama, uluwun mutlak, ada namanya ulu secara mutlak. Wahal qurbu minan nabi bi'adadin qalilin bin nisbati li zamani man asnadal khobar. Ulu mutlak, ketinggian yang mutlak artinya adalah kedekatan dari Nabi SAW dengan jumlah rawi yang sedikit dilihat dari zaman orang yang menyandarkan khobar itu kepada Nabi. Dilihat dari semasanya. Qayatuhu biqauli binisbati li zamani man asnadal khobar. Saya ikat
dengan ucapanku kalau dilihat dari waktu orang menyandarkan khobar. Li'annahu ma min alin. Karena tidak ada seorang yang alin. Li syaksin. Lebih tinggi daripada seorang sanatnya. Illa wa qad yakunu hunaka man huwa a'la minhu. Kecuali pasti di sana ada yang lebih tinggi lagi darinya. Karena kan pasti ada sebelumnya kan. Paham kan? Makanya dibilang dilihat dari zamannya. Yang semasa dengannya dia yang lebih tinggi sanatnya. Paham maksudnya? Dipaham ya? Yang semasa dengannya. Makanya perlu kasih catatan itu. Karena kalau tidak ada kata semasa, wah pasti ada yang lebih tinggi lagi darinya. Iya kan? Karena pasti ketika seorang menukil hadis pasti ada rawi yang sebelumnya. Berarti kan dia lebih tinggi daripada dia kan? Iya makanya dibilang binisbati li zamani man asnadal khobar. Wala syakka mana tadi? Lakin binisbati li zamani ghairihi. Tapi dia itu kan tinggi tau? Karena dilihat dari zaman yang lain. Famatalah misal. Malik yarwi hadits an-Nafi. Karena Malik tabi'in. Dah? Malik atba'u tabi'in. Meriwayatkan dari tabi'in. Dari Nafi. Dari Ibn Umar dari Nabi SAW. Wa yarbil Bukhari. Sementara Imam Al-Bukhari yang lebih rendah lagi tabaqonya. Itu hadis itu bi'ainihi dengan hadis yang sama. Tapi wala syakka binuzuli. Tidak diragukan bahwa Imam Bukhari nazil. Kenapa? Li'uluwi tabaqati Malik alaih. Karena tingkatnya Malik itu lebih tinggi daripada Bukhari. Karena Imam Malik dulu baru Imam Al-Bukhari nanti setelahnya. Iya kan? Iya. Mithalu dzalika ma rawahu Malik fil Muwatta. Contoh apa yang diriwayatkan oleh Malik dalam Muwatta. Ani Hisham bin Urwah, perhatikan. Imam Malik menukil dari Hisham bin Urwah. An abihi Urwah, an Aisyah. Dari Aisyah. Jadi jarak antara Imam Malik dengan Aisyah itu cuman Hisham dan bapaknya. Ya, 2 orang. Annaha qalat, dia berkata, in kana Rasulullah SAW la yuqabbil ba'da azwajihi wa huwa sha'im. Tsumma dhahikat. Rawahul Bukhari qala haddatsana Muhammad ibn Musanna, haddatsana Yahya an Hisham. Lihat, akhbaroni abi an Aisyah anin Nabi. Berapa orang antaranya? Perbedaan antara Imam Malik dan Imam Bukhari berapa orang? Kalau Imam Bukhari langsung Hisham an abihi an Aisyah. Imam Malik. Kalau Imam Bukhari Muhammad ibn Musanna kemudian Yahya. Paham ini? Kalau kita lihat dari Imam Malik berarti Imam Bukhari apa? Nazil. Tapi dilihat dari yang semasanya belum tentu nazil. Dipahami ini kan? Dilihat dari yang semasanya belum tentu. Tapi dilihat dari selainnya. Maka kan pasti belum nazil. Kan ini turun 2 tabaqah ke bawah. Iya. Fasanadul Bukhari nazil. An sanadi Malik. Tidak diragukan kan? Padahal hadis yang sama. Sanadnya Imam Bukhari lebih jauh, lebih rendah daripada sanadnya Imam Malik. Kenapa bisa? Wadhalika li'annal Bukhari nazil fit tabaqah. Demikian itu karena Imam Bukhari nazil, belum rendah secara tingkatan hidupnya kan. Jauh dari setelah Imam Malik. Wazzaman dan zamannya an tabaqati Malik, daripada tingkatannya Imam Malik. Kan Imam Malik generasi ketiga. Nah, setelah sahabat tabi'in, beliau atba'u tabi'in. Begitu ya? Jelas ini? Paham kan? Jadi dia lebih cepat tabaqahnya. Famin huna ta'lam, dari sini kamu tahu anal muradu bil ulum, yang diinginkan dengan sanad yang tinggi di sini maksudnya apa? Fi makana baina muta'asirin. Pada apa yang terjadi antara yang segenerasi, semasa. Jadi antum jangan bandingkan Imam Malik dengan Imam Al-Bukhari. Pastikan Imam Bukhari kalah. Dilihat dari ketinggian apa? Sanad. Yang diinginkan di sini bandingkan yang muta'asirin, yang seasar, semasa. Yang semasa. Dipahami nih?
Itu yang dibandingkan. Baru kita katakan ini ali, ini nazil. Itu yang disebutkan. Fayatayassar li ahadihim hadith muayyan. Maka salah seorang dari mereka mudah untuk mendapatkan hadis tertentu biwasitotin qalilah dengan perantara yang sedikit. Wa qarin lahu, sementara qarinnya, temannya muasir yang semasa dengannya, lam yatayassar lahu dzalik, tidak dimudahkan hal tersebut illa biwasait aksar min asrihi aksar min asrihi, lebih dengan perantaraan yang lebih banyak daripada orang-orang yang semasa dengannya. Fatsani yakunu nazila, maka yang kedua yang semasa ya dinamakan nazil. Wal awwal yakunu aliya, yang pertama namanya ali. Ya, yang dimudahkan untuk mendapatkan dari rawi yang lebih tinggi. Kan dulu kan rawi bisa ambil hadis terpencar. Kadang yang sana sudah meninggal sisa muridnya. Sementara yang sana masih ada itu gurunya yang mengambil hadis sehingga yang di sana mendapatkan lebih tinggi. Sementara yang sini tidak mendapatkan yang lebih tinggi. Dia hanya jumpa dengan siapa? Muridnya saja. Seperti contoh nyata antara Imam Bukhari dan Imam Muslim. Iya. Wadhalika mithlu uluwi Muslim alal Bukhari. Demikian itu seperti ulunya, tingginya sanad Imam Muslim daripada sanad Imam Bukhari fi hadits muayyana, di hadis-hadis tertentu. Di hadis-hadis tertentu. Contohnya tadi sanad. Qala Imam Muslim haddatsana Ahmad bin Hanbal. Wah, tinggi sekali. Haddatsana Ahmad bin Hanbal. Haddatsana Mu'tamir ibn Sulaiman an Kahmis an ibn Buraid an abihi Buraidah ibn al-Husayb annahu qala ghaza ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam 16 ghazwah. Rawahul Bukhari binuzuli darajah. Imam Bukhari meriwayatkannya dengan turun satu derajat, satu tingkat, satu tabaqah. Itu qala ketika beliau berkata, haddatsana Ahmad ibn al-Hasan, haddatsana Ahmad ibn Hanbal bih, dengan sanad yang sama setelahnya. Berarti Imam Muslim meriwayatkan langsung dari Imam Ahmad. Sementara Imam Bukhari meriwayatkan dari mana? Dari muridnya Imam Ahmad. Dipahami ini? Ya, sanadnya, bentuknya. Qala al-Hafidh faka'anna al-Bukhari sami'ahu min Muslim. Seperti Imam Bukhari mendengarnya dari Imam Muslim. Awalnya kan? Wa dzalika annahu rawahu an Ahmad biwasitati Ahmad ibn Hasan. Demikian itu karena beliau riwayatkan dari Ahmad dengan perantaraan Ahmad ibn Hasan. Bainama rawahu Muslim, sementara itu diriwayatkan oleh Imam Muslim an Ahmad bin Hanbal mubasyarah. Secara apa? Langsung. Dipahami ini kan? Ini namanya semasa. Jadi Imam Bukhari kita katakan sanadnya apa? Nazil. Sementara Imam Muslim sanadnya apa? Alin. Dipahami nih? Jadi itu yang dibandingkan. Jangan Imam Malik dengan Imam Al-Bukhari. Karena pasti nazil. Terus? ثم قال حفظه الله الثاني علو نسبي وهو القرب من إمام مشهور بالصفات العالية أو مصنف من المصنفات أو الرواية عن شيخ تقدمت وفاته أو بتقدم السماع من شيخ معين. قولنا مشهور بالصفات العالية وذلك مثل الشهرة بالحفظ والفقه والضبط كالأعمش وشعبة وابن عيينة والثوري وأمثالهم. وقولنا أو مصنف من المصنفات سواء كان مصنفا جامعا كموطأ مالك أو صحيح البخاري أو جزء من الأجزاء كجزء ابن عرفة أو جزء الأنصار ونحوهما. والفضيلة للعلو مع الصحة دون غيره. لقد أثنى أهل العلم قديما على العلو. قال الإمام أحمد طلب الإسناد العلي سنة عمن
عمن سلف لأن أصحاب عبد الله كانوا يرحلون من الكوفة إلى المدينة فيتعلمون من عمر ويسمعون منه أخرجه الخطيب. وهذا الفضل مع ثبوت السند، أما مع ضعف السند فلا يرفع به رأسا. قال عبد الله بن المبارك: بعد الإسناد أحب إلي إذا كانوا ثقات لأنهم قد تربصوا به، وحديث بعيد الإسناد صحيح خير من قريب الإسناد سقيم. والنازل هو ضد العلي بحسب ضد العالي. والنازل هو ضد العالي بحسب ما مضى تفسيره، فيقال نازل نزولا مطلقا وعال علوا نسبيا. الحكم على العلي والنازل هو خاضع لقواعد القبول والرد المعلومة، وقد يكون مقبولا وقد يكون مردودا، وإنما ذكره من لطائف الإسناد. مضان العالي والنازل: أولا كتب المستخرجات. ثانيا كتاب الفوائد المنتخبة الصحاح والغرائب تخريج الخطيب. ثالثا ما صنف في العوالي كعوالي الإمام مالك للحالكم الكبير محمد بن محمد وعلي الحارث ابن أبي أسامة للحافظ أبي نعيم. Kata beliau berikutnya adalah asani ulu nisbi. Jadi tadi itu namanya ulu mutlak. Ada namanya ulu nisbi. Dia tinggi binisbah, dilihat dari orang tertentu. Kata beliau huwal qurbu min imamin masyhur, ini namanya nisbi. Kalau tadi berarti antum bisa ketahui berarti ini ulu mutlak maksudnya dekat dari Nabi. Paham ini? Itu ulu mutlak. Kalau dekat dari imam tertentu bisifatil aliyah dengan sifat tinggi, au musannaf min musannafat, atau dari tulisan-tulisan kan ada kan ulu tapi dilihat dari apa? Meriwayatkan tulisan itu. Au riwayah an syekhin taqaddamat wafa'utuhu, atau dia meriwayatkan dari syekh yang duluan meninggal. Au bi taqaddumis sama' min syekhin muayyan, atau lebih duluan mendengar dari syekh tertentu. Paham ya? Ini namanya ulu apa? Nisbah. Iya kan? Bukan ulu mutlak. Bukan ulu mutlak. Qauluna, perkataan kami tadi masyhur bisifatil aliyah, yang terkenal dengan sifat tinggi, wadhalika mitru syuhrah bil hafid. Misalnya dia masyhur dengan hafalannya, wal fikhi masyhur dengan fikihnya, wad dabat masyhur dengan dabatnya. Seperti Kal-Amash. Ini dikatakan ulu karena thiqah sabat. Paham ini? Dibandingkan dengan yang lain. Iya, Syu'bah, Ibnu Uyainah, Ats-Tsauri, yaitu Sufyan Ibnu Uyainah, Sufyan Ats-Tsauri, wa amsaluhum, dan yang semisal dengan mereka. Ini adalah disebut ulu nisbah. Wa qauluna min musannafin minal musannafat, atau dari tulisan-tulisan, sawaun kana musannafan jami'an, sama saja apakah yang ditulis itu jami', ka Muwatta' Malik, jami' itu yang banyak judul di dalamnya, banyak hadis. Kami bukan bab tertentu atau kitab tertentu. Wa Sahih Bukhari dan Sahih Bukhari. Au juz minal ajza, atau dia itu hanya juz bagian saja. Seperti ka juz Ibn Arafah atau juz Al-Ansari atau yang semisalnya. Keutamaan ulu bersamaan dengan sahihnya duna ghairihi, dibandingkan dengan yang lainnya. Laqad atna ahlul ilm qadiman 'alal ulu. Ahlul ilmi di masa lampau telah memuji sanad yang tinggi. Qala Imam Ahmad, berkata Imam Ahmad, talabul isnadil ali sunnah
amman salaf. Mencari sanad tinggi itu sunnah dari orang-orang terdahulu. Paham kan? Mencari sanad yang lebih tinggi, ya itu adalah merupakan sunnah orang terdahulu. Li'anna ashab Abdullah, karena para muridnya Abdullah, yaitu Abdullah bin Mas'ud, kanu yarhalun minal Kufah ilal Madinah. Mereka melakukan rihlah dari Kufah ke Madinah. Fayata'allamuna min Umar, maka mereka belajar dari Umar, wa yasma'una minhu, dan mendengar darinya. Karena Umar lebih tinggi daripada apa? Abdullah bin Mas'ud. Dipahami nih? Padahal kan, kan ada kan sebagian orang kan kadang kita dengar begitu. Kan untuk apa misalnya pernah saya dengar, kenapa ke Yaman? Ya Yaman sekarang kan sama aja dengan ustadz kita di sini. Paham kan? Kan sama aja. Enggak. Kan ustadznya kita kan belajar sama Mas Syekh. Muridnya Syekh Mukbil. Kan begitu? Nah, kita kan bisa langsung ke situ. Itu kan sunnah dari salaf. Paham? Kan sahabat kan ada kenapa Abdullah bin Mas'ud bilang kan ada saya di sini. Tidak perlu antum ke sana. Enggak, mereka melakukan rihlah. Pergi dari Ibnu Mas'ud ke mana? Ke Umar. Untuk apa itu? Kita cari yang tinggi. Kita cari yang tinggi, itu sunnah. Melakukan rihlah dalam belajar itu apa? Sunnah. Paham kan? Itu sunnah para nabi. Kan Nabi Musa rihlah ke mana? Ke Khidir. Kan begitu. Itu bukan masalah sama derajatnya. Ini masalahnya rihlah. Masalahnya apa? Rihlah itu sunnah dari salaf. Melakukan perjalanan dalam belajar itu sunnah dari salaf. Kita menghambakan diri kepada Allah dengan itu. Iya kan? Kita menghambakan diri kepada Allah dengan hal tersebut. Lihat ini. Mereka melakukan rihlah dari Kufah ke Madinah untuk belajar dari Umar dan mendengar darinya. Akhrajahul Khatib. Wahadal fadl, tapi ingat keutamaan ini ma'athubutis sanad. Ya, kalau sabit sanadnya. Paham tak? Sanadnya memang bersambung. Amma ma'adha'fis sanad, adapun kalau lemah sanadnya, fala yurfa'u bihi ra'sa, maka tidak diangkat kepala kepadanya. Tidak perlu ditengok. Kalau sanadnya lemah, jangan ditengok. Jangan dilihat. Qala Abdullah ibn Mubarak, berkata Ibnu Abdullah ibn Mubarak, bu'dal isnad ahabbu ilayya idza kanu thiqat. Jauhnya sanad itu lebih saya cintai kalau mereka terpercaya. Nah, percuma sanad tinggi tapi dia riwayatkan dari ahli bid'ah. Nah, orang yang tidak terpercaya, ahli bid'ah muttaham. Ahli bid'ah dituduh. Bisa saja dia riwayatkan supaya dukung bid'ahnya. Walaupun kalau dia meriwayatkan hal yang tidak mendukung bid'ahnya, kita terima. Itu menunjukkan dia sidik. Dia malah riwayatkan hadis yang mencela bid'ahnya dia. Oh, itu diterima. Sebagaimana nanti akan datang nanti di buku-buku yang lebih tinggi. Apakah diterima riwayatnya ahli bid'ah? Itu nanti. Dipahamkan? Tapi ini ingat, lihat. Panjangnya sanad. Itu lebih saya cintai, kata Abdullah bin Mubarak, kalau itu thiqat. Li'annahum qad tarabbasu bih. Iya. Karena mereka telah tarabbasu bih. Telah apa itu tarabbasu? Apa artinya? Telah tahan diri dengannya, telah berpegang dengan itu, telah berpegang dengannya. Sementara wahadithu ba'idul isnad sahih, hadits yang jauh sanadnya sahih, khairun min qaribul isnad sakim, lebih baik daripada sanad yang dekat sanadnya tapi dhaif. Nah, yang panjang sanadnya itu lebih baik daripada jauh tapi dhaif. Ini kata Abdullah bin Mubarak. An-Nazil itu lawan dari Ali.
Bihasabi ma madha tafsiluhu. Ya sesuai dengan apa yang telah lewat rinciannya. Fayuqal maka dikatakan nazil nuzulan mutlaqa wa alin uluwan nisbiyan. Dah nazil dengan nuzul yang mutlak, alin dengan ulu nisbi. Hukum alal ali wan nazil. Hukumnya gimana? Apakah kita pastikan kalau ali sahih sementara nazil dhaif? Gimana hukumnya? Kata beliau huwa khadi li qawaidil qabul warrad al ma'lumah. Mau sanadnya ali, sanadnya nazil, dia tunduk kepada kaidah diterima atau ditolaknya yang telah dimaklumi sebelumnya kan. Hadis yang sahih dipersyaratkan dia adalah yang bersambung sanadnya tam, dobat atau paling rendahnya khaf, dobat atau bidhafin munjabar dengan dhaif tapi bisa ditambal dhaifnya. Ya kan? Yang telah lewat. Dia jadi tidak selamanya antum langsung bilang ya, kalau sanadnya tinggi sahih. Belum tentu. Sebetulnya tinggi tapi rawinya cacat. Paham ini? Belum tentu. Dilihat lagi. Iya. Faqad yakunu makbulan, kadang dia diterima. Wa qad yakunu marduda, kadang ditolak. Wa inna ma dzakarahu min lataifil isnad. Itu tidak lain beliau sebutkan itu dari lataif al-isnad. Keindahan, kelemahan, kebagusan sanad. Ya, madhan al-ali wan nazil. Di mana tempatnya kalau kita mencari pembahasan ini sanad ali, ini sanad apa? Nazil. Tentunya kutub al-mustakhrajat. Kitab yang mentakhrij hadis. Paham ini? Tahu yang mentakhrij? Yang menjelaskan rawi-rawinya itu. Dipahami nih? Iya. Di kitab-kitab takhrij. Yang menjelaskan hadis. Wa kitab al-fawaid muntakhabah as-siha wal gharaib. Bisa juga di sini diambil. Al-fawaid al-muntakhabah as-sihat wal gharaib. Takhrijnya al-khatib. Ya. Demikian pula masunnya fil ali. Ini secara bab khusus. Apa yang dikarang dalam kitab al-awali. Seperti awali Imam Malik. Ditulis sanad-sanad tingginya Imam Malik. Lil Hakim al-Kabir Muhammad bin Muhammad. Wa awali al-Harith ibn Abi Usamah. Lil Hafidh Abi Nuaim. Bisa dilihat di kitab-kitab khusus atau kitab-kitab yang umum. Kalau mustakhrajat tadi kan kitab-kitab apa? Umum. Itu kitab-kitab yang umum. Berikutnya. ثم قال الشارح حفظه الله تعالى الموقوف ثم تكلم الناظم عن قسم من أقسام الحديث من حيث النظر إلى انتهاء السند وكان حقه أن يذكر قبل المقطوع وهو قسم الخامس عشر من نظمه وهو الموقوف فقال وما أضفته إلى الأصحاب من قول وما أضفته إلى الأصحاب من قول وفعل فهو موقوف ذك. Kata beliau yang ke-15 al-mauquf. Kemudian berbicara an-nadhim tentang pembagian ilmu hadis dari sisi dilihat dari akhir sanadnya. Kan kalau akhirnya dari Nabi namanya apa sebelumnya? Kalau berakhir dari Nabi namanya apa sebelumnya? Sudah kita ambil. Kan apa? Yang kita lewati. Wa ma udhifa lin nabi fahul marfu. Dah? Wa ma litabi'in fahul maqtu. Ya kan? Kan disandarkan pada Nabi namanya apa? Marfu. Disandarkan pada tabi'in maqtu. Kan sudah lewat. Ini sambungannya ini. Ini sambungannya. Wakana makanya beliau katakan. Wakana hakuhu dan adalah haknya. Ayutkar qoblal maqtu. Disebutkan sebenarnya sebelum maqtu. Iya kan? Kan secara berurut kan Nabi dulu. Baru sahabat, baru tabi'in. Kenapa sudah lewat marfu sama maqtu, sementara sekarang baru datang apa? Mauquf. Makanya beliau katakan haknya disebutkan sebelum apa? Al-maqtu. Wa huwal qismul khamis asyara. Dan dia adalah bagian ke-15 min nadmihi dari nadamnya penulis. Wa huwal mauquf faqal. Itu mauquf. Maka beliau berkata, kalau antum dengan mauquf ini dia. Wa ma adaftahu ilal ashabi min
qaulin wa fi'lin fahuwa mauqufun zukin. Kata penulis, wa ma adaftahu ilal ashab. Apa yang kamu sandarkan kepada para sahabat min qaulin berupa ucapan wa fi'lin atau perbuatan fahuwa mauqufun zukin, maka itu adalah mauquf zukin. Zukin artinya ulim, nanti disebutkan oleh penulis. Maka dia dikenal dengan mauquf. Zukin dikenal, diketahui dengan nama mauquf. Dikenal dengan nama mauquf. Terus ثم قال حفظه الله وقوله واو الواو استئنافية ما أي الحديث الذي أضفته أي نسبته إلى واحد من الأصحاب أو جمع منهم. والصحابي هو من لقي النبي صلى الله عليه وسلم مؤمنا به ومات على ذلك وإن تخللته ردة على الأصح. وسواء كان ما حصل إضافته إلى الصحابي من قول قاله أو فعل فعله فهو النوع الذي يقال له موقوف وهو في اللغة المحبوس. وهذا النوع قد ذكر أي علم وجاء بها للقافية ويطلق عليه أيضا الأثر عند المحدثين. حاصل ما ذكره الناظم أن الموقوف هو ما أضيف إلى الصحابي من قول أو فعل. Kata beliau, faqauluhu wa istinafiyah ma ay al hadits alladhi, hadits yang adaftahu ay nasabtahu, kamu sandarkan ila wahid minal ashab, kepada salah satu dari ashab sahabat, au jam, atau sekelompok minhum dari mereka. Kan bisa saja antum sandarkan kepada satu atau sekelompok dari sahabat. Wa sahabi adalah definisinya man laqiyan nabi, siapa yang berjumpa dengan nabi, mu'minan bihi, jadi tidak cukup berjumpa tapi harus beriman kepada nabi. Bertemu dengan nabi tapi apa? Dan beriman terhadapnya. Keluar yang bertemu dengan nabi tapi tidak beriman. Wa mata ala dzalik, dan meninggal di atas keimanan. Wa in taqallalat riddatun alal asah, walaupun diperantarai oleh murtad di atas pendapat yang sahih. Misalnya ketika meninggal nabi dia murtad. Paham ini? Kemudian setelah itu dia masuk kembali ke Islam. Maka tetap dinamakan apa? Sahabat. Seperti kebanyakan yang baru masuk Islam waktu itu, nabi meninggal maka mereka murtad. Diperangi oleh Abu Bakar, akhirnya kembali masuk Islam. Paham ini? Itu juga tetap dinamakan apa? Sahabat. Tetap dinamakan sahabat berdasarkan pendapat yang sahih. Wasawa'un kana ma hasala idafatuhu ila sahaba min qaulahu. Sama saja apakah yang terjadi penyandarannya itu kepada sahabat berupa ucapan yang dia ucapkan, au fi'lin fa'alahu, atau perbuatan yang dia lakukan, fa huwa an-na'ul ladzi yuqalu lahu mauquf. Maka dialah jenis yang dikatakan mauquf. Wa huwa fil lugha al-mahbus. Dia secara bahasa al-mahbus, yang ditahan. Yang ditahan. Wa hadan nau'u qad zukin, jenis ini telah dizukin, apa artinya ulim, telah diketahui dengan nama mauquf. Wa ja'a bihalil qafiyah, didatangkan kata zukin untuk menutup bait syair. Wa yutlaqu alaihi aidan al-asar indal muhadditsin. Zukin ini digunakan juga wa yutlaqu alaihi, diitlakkan juga atasnya, yaitu al-mauquf, al-asar indal muhadditsin. Dikatakan juga asar di sisi ahli hadis. Maka dibilang ini asar dari Ibnu Umar. Paham ini? Ini asar dari Umar Ibn Khattab. Ini asar dari Abu Bakar. Jadi mauquf itu ucapan sahabat, perbuatan sahabat. Dibilang juga apa? Asar. Dipahami ini? Paham penggunaan kedua? Ini penggunaannya. Kesimpulan dari nazam yang disebutkan oleh si penazim Al-Imam Al-Baiquni, mauquf itu adalah apa yang disandarkan kepada sahabat berupa ucapan atau perbuatan. ثم قال والتعريف المعتبر أن يقال هو ما أضيف إلى الصحابي من قول أو فعل أو صفة خلقية أو خلقية أو تقرير قامت القرينة عليه. هذا كله مما لا قرينة فيه للرفع. قولنا ما أضيف إلى الصحابي أخرج ما أضيف إلى التابعي فيقال مقطوع ولا يقال فيه
ولا يقال فيه موقوف إلا مع التقييد فيقال موقوف على محمد بن سيرين وهكذا. Pengertian yang dianggap dikatakan adalah huwa ma udhifa ila sahabi min qaulin au fi'lin au sifatin khalqiyatin au khuluqiyatin au takririn. Masya Allah. Ini masuk semua ya. Supaya masuk kan seperti Nabi kan. Dia adalah apa yang disandarkan kepada sahabat dari ucapan atau perbuatan atau sifat berupa khalqiyah penciptaannya. Dia tinggi, putih. Paham ini? Lebat jenggotnya itu namanya sifat apa? Khalqiyah. Au khuluqiyah atau sifat akhlaknya. Sifat terkait dengan apa? Akhlaknya. Au takrir atau berupa penetapan, pengakuan qomatil qorina alai yang ada indikasi bahwa dia membenarkannya. Pembenaran tadi wahada kulluhu mimma la qarinata fihi li rafa. Dan semua ini pada apa yang tidak ada qorina untuk dirofa. Dirofa itu maksudnya diangkat kepada Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Perkataan kami apa yang disandarkan pada sahabat ini mengeluarkan apa yang disandarkan kepada tabi'in. Fayuqal maqtu'. Maka dikatakan kepada apa yang disandarkan kepada tabi'in apa? Maqtu'. Wala yuqal fihi mauquf. Tidak boleh dikatakan mauquf. Illa ma'takid, kecuali ada koidnya. Yuqal misalnya dikatakan mauqufun ala Muhammad ibn Sirin. Dah mauquf tapi terhadap Muhammad ibn Sirin seorang tabi'in. Wahakada demikian seterusnya. ثم قال حفظه الله مثال ما أضيف إلى الصحابي من قول قال ابن أبي عمر قال ابن أبي عمر قال ابن أبي عمر العدني في الإيمان حدثنا سفيان عن أيوب السختياني عن أبي مليكة عن المسور ابن مخرمة قال لما طعن عمر قال إنكم لستم تفزعون لشيء إن كانت له حياة إلا بالصلاة فقالوا الصلاة يا أمير المؤمنين فقال الصلاة لا حظ في الإسلام لمن ترك الصلاة. Nah ini Masya Allah. Contoh yang disandarkan kepada sahabat adalah berupa ucapan adalah apa yang disebutkan oleh Ibn Abi Umar Al-Adani dalam kitab Al-Iman. Beliau berkata, haddatsana Sufyan an Ayyub As-Sakhtiyani an Abi Mulaika anil Miswar an Makramah qala lamma tu'ina Umar tatkala Umar ditikam ya qala beliau berkata innakum lastum tafza'una li syai'in in kanat lahu haya illa bisalah. Iya. Faqalu as-salah ya amirul mu'minin. Salat wahai amirul mu'minin. Faqala as-salah. Beliau berkata salat. La hadda fil Islam liman tarokas salat. Katanya ini asar yang terkenal dari beliau. Tidak ada bagian dalam Islam bagi yang meninggalkan salat. Artinya orang meninggalkan salat itu kafir. Orang meninggalkan salat itu hukumnya apa? Kafir. Itu yang disebut. الحكم على الموقوف ينظر في الموقوف من حيث إضافته إلى الصحابي فحسب كما ينظر إلى المرفوع من حيث إضافته إلى النبي صلى الله عليه وسلم فحسب وقد يكون صحيحا أو حسنا بأحد قسميهما لذاته أو لغيره وقد يكون ضعيفا من جهة سقط في السند أو طعن في الراوي وبضعف خفيف أو شديد واعلم أنه يحتاج في إثباته والحكم عليه ما يحتاج الحديث المقبول وقول من يقول هو أثر والأمر فيه سهل هذا قول من لم يدرك قيمة آثار الصحابة ومكانتها بل ربما ادعي الإجماع على أثر عن بعض الصحابة وهو ضعيف لهذا فقد نص ابن رجب
على لزوم التحري فيما ينسب إلى الصحابة رضي الله عنهم وعمل وعمل أئمة الحديث وعمل أئمة الحديث من السلف على ذلك. من مظان الموقوف مصنف ابن أبي شيبة ومصنف الإمام عبد الرزاق ومعاني الآثار للطحاوي رحمه الله تعالى. Masya Allah. Contoh tadi sudah hukumnya. Hukum atas asar mauquf. Ya dilihat fil mauquf pada mauqufnya itu dari sisi penyandarannya kepada sahabat, maka itu cukup. Sebagaimana dilihat kepada marfu dari sisi penyandarannya kepada Nabi, maka cukup. Maksudnya sama dah. Artinya hukum untuk menghukumi asar sama dengan menghukumi apa? Hadis dari Nabi SAW. Lihat kepada penyandarannya. Wa qad yakunu sahihan aw hasanan bi ahadi qismaihima. Kadang sahih, kadang hasan dengan salah satu pembagian dari keduanya. Iya kan? Kan lidatihi aw li ghairihi. Iya kan? Ada sahih lidatihi, ada sahih li ghairihi, ada hasan lidatihi, ada hasan li ghairihi. Jadi ini mauquf sama juga. Ada sahih lidatihi, ada sahih li ghairihi. Ada hasan lidatihi, ada hasan li ghairihi. Sama. Wa qad yakunu dhaifan. Kadang dia dhaif. Min jihati saqatin fi sanad, dilihat dari ada hilang dalam sanad, atau anin fi rawi, atau ada celaan pada rawinya, au wa bi dha'fin khafif, atau dhaif ringan, au syadid, atau dhaif apa? Syadid. Persis sama. Wa alam, ketahuilah. Belum ingatkan, dan ini perlu juga, Masya Allah. Kan di sana kadang kasihan sebagian orang menukil asar, tidak pedulikan sanadnya. Yang penting didengar bahwa Umar berkata. Paham tak? Ini butuh ketahui. Wa alam, ketahuilah. Annahu yuhtaju fi itsbatihi wal hukm alaihi ma yuhtaju al hadits maqbul. Ketahuilah, dibutuhkan dalam menetapkannya dan menghukumi atasnya apa yang dibutuhkan dalam hadis yang diterima. Kita butuh itu. Wa qaulu man yaqul, ucapan orang yang berkata, wa athar, ini hanya asar. Wal amru fi sahal, perkaranya lebih mudah, artinya ini tidak sama dengan hadis Nabi yang kita harus periksa sanad. Tidak. Belum katakan, hada qaul, ucapan ini yang mempermudahkan begini, ini karena hanya asar. Ucapan ini adalah ucapannya man lam yudriki mata asari sahabah. Ini ucapan muncul dari orang yang tidak tahu bagaimana itu kedudukan ucapan sahabat. Apalagi kita yang mengatakan bahwa ucapan sahabat adalah hujjah. Kan begitu. Ketika dibilang hujjah kan harus ditahu ini sahih atau tidak. Orang mengucapkan ini hanya asar saja. Dia tidak tahu kedudukan ucapan sahabat. Mereka itu berucap bisa saja dari wahyu yang dia saksikan turun. Atau dari hadis Nabi SAW yang dia lihat, yang dia dengar. Tapi dia bahasakan dengan ucapannya. Dia tidak bilang ucapan Nabi. Paham kan? Itu tidak tahu dia. Wa makanatuha wa makanitiha, dan kedudukannya. Bal rubama uddu al-ijma'. Bahkan terkadang orang seperti ini mengaku ijma' ala athar an ba'di sahabah, di atas asar dari sebagian sahabat, wa dhaif. Ternyata itu adalah apa? Dhaif. Lihada qad nassa Ibnu Rajab. Oleh karena itu telah diterangkan oleh Ibnu Rajab ala luzumit taharri, untuk tetap berhati-hati fima yunsab ila sahabah, pada apa yang disandarkan kepada sahabat, wa amal a'immatil hadits minas salaf ala dhalik, dan berkata untuk hati-hati di atas apa yang disandarkan kepada sahabat. Ini merupakan amalannya para imam hadis terdahulu di atas hal tersebut. Min madon al-mauquf, dari mana kita kalau mau cari asar? Kalau mau kita cari asar, bukunya apa? Apa kita harus cari asar dari Bukhari Muslim? Atau Musnad Imam Ahmad?
atau kitab Sunan 4. Ini penting supaya kita cepat mencarinya. Termasuk tempatnya adalah Musannaf Ibn Abi Syaibah. Cari di sana penuh ucapan sahabat. Wa Musannaf Al-Imam Abdul Razzaq, di sana penuh ucapan sahabat. Demikian pula yang ketiga, Ma'anil Athar Lit-Tahawi. Ma'ani Athar karyanya Al-Imam At-Tahawi rahimahullahu ta'ala. Ini untuk yang disebutkan. Jadi sudah lewat, berarti ini 3 penting. Ucapan Nabi marfu, ucapan tabi'in maktu, ucapan sahabat mauquf. Nah, nanti lagi beda. Yang disandarkan oleh tabi'in kepada Nabi, itu lain lagi namanya. Jadi ini ucapannya. Paham ya? Ucapan tabi'in maktu, paham ya? Ucapan sahabat mauquf, ucapan Nabi marfu. Istilahnya, apa yang tabi'in hilangkan sahabat. Apa namanya? Kalau tabi'in hilangkan sahabatnya. Itu namanya apa? Istilahnya lagi, insya Allah. Kita cukupkan. Alhamdulillah. Subhanakallah. Hamdik.